Хакасиядағы пенсия чыындызының устағҷы орынҷызы Любовь Чернова хабарҷыларнаң тоғазығ тузында пенсиядаңар законзар кирілген алызығларны чарыт пирген. Алызығлар уғаа кӧп. Че мында ӧӧнінде аалдағы чуртағҷылардаңар чоох парған. 2019 чылның пастағы январьынаң сығара наа норма чуртасха кирілер. Ол аалда чуртағ паза 30 чылдаң тӧбін нимес стажтығ кізілерге страховой пенсия 25 процентче хоза тӧлег алар права пирер. Анаң Хакасияда 2000-ға чағын кізі тузалан полар. Ааллардағы пенсионерлернің тиксі саны 57 муңа читче. Полған на тоғыс санға алылбинча. Наа норма мал, палых паза тамах ӧскірер кирекнең айғасхан улусха кӧрілче. Хоза тӧлег алар правалығ кізі пасха чирзер кӧс парыбысса, ол оңдайнаң тузалан полбас. Пазағы чылдаң сығара пасха даа алызығлар чуртасха кирілер. Чон сағам пенсия сығар тус 5 чылға соонзар чылдырыл парғанын на пілче. Пу киректер нандыра ілінмес, ниме, закон сых парған уже. Я, Думаны сығарыбысхан, ниме, президент уже хол салыбысхан. Ну, уже закон, ниме, тоғынча, ну, пока ол тоғынминча, ниме, 1 январь 2019-таң сығара тоғынар. Вот анаң сығара пу, ниме, пенсияға сыхчаң кізілернің чыллары хозылар. Асхынах саннығ чоннарның оңдайлары алыспааннар, федеральнай паза республика льготалары ідӧк халғаннар, кӧп паза кинек палалығ іҷелер, хара тас аныҷаң устар паза даа пасхазы тынағ тузынаң ирте сығарлар. Хаҷан даа тоғынмаан кізілер пасхазынаң амғы ох чіли 5 чылға орай парарлар. Оларға социальнай ла пенсия кӧрілче. Сағам андағ пенсияны республикада 150 кізі алча. 1963 чыл соонда тӧреен иреннер паза 1968 чылда тӧреен ипчілер пенсияа наа кирілген тус хоостыра парарлар. Увеличением стоимости.